Cek, satu. Cek, satu, dua, cek, satu. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, Majelis Runggun nehken mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Janah adi lit atendu pelayanan khusus doa ras konseling pastoral pribadi, banci hubungindu pendeta atau majelis. I bas bena kebaktinta, mari dage sindengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Majelis Runggun ras jemaat nehken selamat wari ketubuhen man bandu turang senina si erulang tahun i bas tanggal 6 seh 12 Februari 2023. Tuhan Yesus memberkati kam kerinana. Momo bidang umum atau sekretariat si pertama, momona, wari enda, Minggu 12 Februari 2023, ibahan kantong kolekte ekstra. Kegunaan kantong kolekte ekstra enda mendukung pelayanan pertemuan Gereja Belanda ras PGI, i ja GBKP sebagai tuan rumah. Mari sitotoken ras sidukung gelah pertemuan e erdalan alu mehuli. Bidang umum momo peduaken, momo si peduaken kerna sakramen peridin anak kitik ilakoken i bas kebaktian Minggu 19 Februari 2020, jamna jam 10 waluh. Si lit pe orang tua si enggo ndaftarken anakna si tergelar Miasi Adniel Ginting, pupus i bas Paul Henry Ginting ras Esina Sali Violeta Beru Sebayang. Persikapen peridin anak kitik ilakoken i bas wari Jumat 17 Februari 2023, jamna jam 14 i Gereja GBKP Yogyakarta. Momo si pemena kerna pemasu-masun perjabun si tergelar Rate Sebayang, anggota GBKP Runggun Harapan Indah, ras Sri Mita Beru Sembiring, anggota GBKP Runggun Yogyakarta, si nilakoken i bas wari Sabtu, 25 Februari 2023, jamna jam 8 i Gereja GBKP Runggun Yogyakarta. Janah persikapen ilakoken i bas wari Jumat, 24 Februari 2023, jamna jam 15 WIB i Gereja GBKP Runggun Yogyakarta. Momo selanjutna, surat pindah keanggotan. Si tergelar Christine Karina Beru Ginting, i bas Runggun BPMR Runggun Kacaribu ku Runggun GBKP Yogyakarta, gelar bapa Pen Masa Ginting, gelar nande Juliana. momo bidang marturia. Si pertama, enggo ilakoken kebaktin Minggu 5 Februari jam 11 i GBKP Perminggun Solo. Si pulung dilaki pitu kalak, diberu 10 kalak, kolekte 106.000. Momo marturia si peduaken ras momo si peduaken. Penangkuhen calon pertua ras calon diaken GBKP Perminggun Solo. Ilakoken i bas kebaktin Minggu 19 Februari 2023. Lit pe calon si pertua itangkuhken emkap sada, Monica Egia Agustin beru Ginting, dua, Fernando Harnata Tarigan, janah calon diaken emkap Eran Erastus Ginting. Mari si dukung ras si totoken, gelah penangkuhen erdalan alu mehuli ras erlayas. Bidang diakonia. Si pertama, undangan bergabung untuk pelayanan cek tensi darah i bas tim diakonia kesehatan. Man bandu anggota perpulungen si meriah ukur terpanggil i bas pelayanan enda banci menghubungi koordinator diakonia kesehatan, yaitu Diaken Nande Rio Surbakti. Kegiatenna biasana cek tensi man jemaat ilakoken setiap wari Minggu pagi. Momo bidang diakonia si peduaken, undangen mengikuti seminar diakonia efektif si nilakoken i bas wari Minggu 19 2023, jamna jam 10 seh 12, secara hibrid ras online yang secara langsung i Gereja GBKP Yogyakarta. Pematerina Pendeta Mestika Ginting, Kabid Diakonia Moderamen GBKP. Mari ras-ras kita kerina ikut i bas acaranta enda. Bidang diakonia si peteluken wari enda, Minggu 12 Februari, acara ngapuli i pergegeh man permatanta Amos Ginting ilakoken i gereja kenca dung kebaktin. Erkiteken i bas wari Selasa 10 Januari 2023, bapa kekelengen enggo leben ngadap man Tuhan i Desa Pamah. Mari ertoto kita gelah acaranta enda ras keluarga, begitu juga keluarga ipegegeh ras lampas terapul. Bidang koinonia. Si pertama, kenca enggo imomoken dua kali, maka wari enda, Minggu 12 Februari 2023, ilakoken penyerahan SK penyisipan ras penggantian personil pengurus Permata GBKP Runggun Yogyakarta periode 2021 seh 2023, lit pe personel pengurus si lakoken SK emkap, sada, Vina Penita Purba, posisi saat ini anggota Permata, posisi sisipan sebagai tim bidang konsolidasi. Dua, Alda Beru Ginting, posisi saat ini anggota Permata, posisi sisipan sebagai sekretaris bidang konsolidasi. Tiga, Denael Jordan Bangun, posisi saat ini tim bidang konsolidasi, posisi sisipan sebagai ketua bidang konsolidasi. Empat, Feby Yohana Ginting, posisi saat ini anggota Permata, posisi sisipan sebagai sekretaris bidang partisipasi. Lima, Marcela Bregina Beru Sembiring, posisi saat ini anggota Permata, posisi sisipan sebagai sekretaris bidang keuangan. Enam, Egi Christian Sembiring, posisi saat ini anggota Permata, posisi sisipan sebagai tim bidang keuangan. Pitu, Monica Grastia Beru Surbakti, posisi saat ini sekretaris bidang keuangan, posisi sisipan sebagai ketua bidang keuangan. Bage pe kenca imomoken dua kali, maka i bas wari enda 12 Februari ilakoken penyerahan SK penggantian dan penyisipan personel pengurus KAKR GBKP Runggun Yogyakarta. Si tergelar sada, Sena Intania Beru Sebayang sebagai sekretaris pengurus KAKR menggantikan Serin Nevia. Dua, Suenita Gracia Beru Pinem, sisipan sebagai wali kelas balita kecil. Telu, Lawina Margareta Beru Ginting, posisi sebagai inventaris. Dean Ronaldo Tarigan, posisi sebagai koordinator musik. Momo si peduaken kerna calon pertua ras calon diaken, menggantiken calon diaken ras calon pertua si pindah i PJJ Sektor Galatia. Sue ras surat i bas pengurus PJJ Sektor Galatia rikut betehen pertua ras diakenna, bage ka pe enggo iputusken i bas sidang majelis runggun, lit pe calon pertua emkap nande Timoti Ginting Beru Meliala atau Adida Beru Meliala, ras calon diaken emkap Bapa Abita Singarimbun atau Dieta Lebe Singarimbun. Mari sitotoken gelah pelayanen i PJJ Sektor Galatia erdalan alu mehuli ras erlayas. Momo si pemena kerna pelantiken ras penyerahen SK calon pelayanan KAKR, calon guru sekolah minggu, ilakoken i bas kebaktin wari Minggu, 26 Februari 2023. Momo i bas Permata nari, PA Permata Gabungen Valentin tahun 2023 ilakoken i bas 18 Februari 2023, pukulna 18.30 seh dung i Gereja GBKP Yogyakarta. Iharapken kerehenta ras partisipasi kerina anggota Permata. Bage pe lit bajar coklat Valentina Permata, ready tanggal 14 Februari 2023 dan 18 Februari 2023. Momo PA Mamre Perdana ilakoken wari enda, jamna jam 10 siwah, tempatna i Bayang Brother Guest House, ras kari momo tambahen, sekalian kari persiapen porseni Mamre. Man kam senina kami Mamre GBKP Runggun Yogyakarta, ras-ras kita kerina reh. Enda penekanan momo i bas minggu enda, masuk kita ku kata penaruh. Minggu enda igelari Minggu Sexagesima, e me wari pe-40-ken sope Paskah. Minggu enda mabai kita guna ngidah uga Tuhan Yesus tuhu-tuhu ersikap mengketi wari-wari kiniseran seh ku bas kayu persilang guna nggenapi sura-sura Dibata si erkuasa i bas nelamatken manusia. Minggu enda pe ndilo kita gelah naksiken kegeluhen Jesus si setia, naksiken kuasa Dibata, amin gia ia arus mentasi kiniseran. Turang senina, mari dage sipesikap ukurta ngadap man Dibatanta si setia. Alu mehamat perpulungen banci tedis, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 221. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar Yesus Kristus si mereken diriNa engkelengi doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpegegehi kita i bas ndalanken sura-sura Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata si terbuat i bas Masmur 142 ayat 6. O Tuhan, nderkuh aku mindo penampat. Kam Tuhan, Kam kap man inganku cicio, Kam ngenca sura-surangku i bas kegeluhen enda. Erpalasken Kata Dibata enda mari sipuji Tuhan, ras kita kerina rende i bas KEE 92, siendeken bait 1 ras 2. Perpulungen banci kam kundul kerina. Pujin man Dibata kari siogeken secara responsoria. Yesus reh ku doni enda, nggit Ia ngenanami kiniseran gelah manusia terkelin. Ia setia i bas keleng ateNa, seh maka la Ia surut amin gia ngalaken kematen. Yesus kap pengarapen si tuhu-tuhu. Ipuji Kam kami, Tuhan, sebab Kam setia engkelengi kami. Kam kap ulu pengarapen kami. Yesus reh ku doni enda, ipulahiNa manusia si perdosa i bas kuasa kematen nari, jenari ijujurkenNa kegeluhen si mbaru. Terpujilah Kam, Tuhan, nggit Kam ngalaken kematen, gelah kami ndatken kegeluhen si mbaru. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ateNa, ras kita kerina rende i bas KEE 372, siendeken bait 1 seh 3. erdosa. Turang ras senina, Yesus Kristus enggo nuduhken kesetiaan ras keleng ateNa man banta. Kuga nge kita ngergaken kesetiaan ras keleng ateNa sedekah enda? Mari kita masuk ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Yesus nggit mereken diriNa ngalaken kiniseran guna keterkelinen manusia. Kuga nge ketutusenta sedekah enda engkelengi temanta manusia? Mari kita masuk ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Marilah siakuken dosanta, dingen sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari. Mari ras kita kerina muji Tuhan i bas KEE 446, siendeken bait 1 ras 2. Perpulungen iundang kami kita tedis kerina. Berita pengalemi dosa. Meriah kal ukur Dibata, adi anak-anakNa meteh salah ras lepakna, janah nggit jera i bas dosa-dosana nari. Nina Dibata man banta kerina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Tuhan. Mari ras kita kerina muji Tuhan i bas KEE 374, Si endeken bait 1 seh 3. Perpulungen banci kam kundul kerina. Gundari mari sibegiken sada puji-pujin i bas Permata Sektor Bulak Sumur. Man kam kerina permata kami, kami persilakan. Bujur ninta man anak permatanta Bulak Sumur si enggo mereken pujin man Dibata i bas kebaktin enda. Pengogen Kata Dibata si pemena ibuat i bas Masmur 69 ayat 5 seh 9. Bagenda Kata Dibata. Masmur 69 ayat 5 seh 9. Kalak si ernembeh ate man bangku la ersebap, teremen asang buk i bas takalku. Kalak si atena encedaken aku megegeh kap, iserangna aku alu curang. Ipaksana aku ngulihken erta si la kurampas. O Dibata, ietehndu kap kelepakenku, la kap terligen dosangku man bandu. Ola min erkiteken aku, mela iakap kalak si ernalem man bandu, o Tuhan si Mada Kuasa. Ola pelepas kalak si nembah man bandu, o Dibata nu Israel, ijuruken erkiteken aku. Sebab erkiteken Kam kap aku igombangi. Erkiteken Kam nge maka mela kuakap. Aku lanai itandai kade-kadengku, bagi kalak pertandang man keluargangku. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makikenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, i bas paksa enda. Urapi kami kerina alu kuasa KesahNdu si Badia. Kam si ringan i bas pusuh kami ras pikiren kami, i bas diri kami sekalak-sekalak, baik kami serayanNdu si ngerana kerna KataNdu, bage pe man kerina kekelengen kami perpulungenNdu. Segelah Kam si ngerana man kami, guna ngantusi KataNdu si Badia, guna jadi pergegeh man kami, i bas ndalani kegeluhen kami i tengah-tengah doni enda. Mekuah ateNdu nandangi kami, Tuhan, hati dan pikiran kami, kami serahkan di dalam nama Kristus Yesus. Amin. Yohanes 10 ayat 22 seh kari 42, si jadi Kata Dibata man banta. Yohanes 10 ayat 22 seh 42. Bagenda Kata Dibata. Asum pesta peringeten mengket Rumah Pertoton i Jerusalem, paksa perudan, erdalan Yesus arah Serambi Salomo i bas Rumah Pertoton e. Pulung kalak Jahudi engkeleweti Ia, jenari nina man Yesus, "Asa kai nari dekahna kami kemamangen ibahanNdu? Katakenlah man kami terus terang. Tuhu kin Kam Mesias si padanken Dibata e?" Nina Yesus, "Enggo Kukataken man bandu, tapi la kam tek. Perbahan si Kulakoken i bas kuasa BapangKu, naksiken kerna Aku kap. Tapi la kam tek perbahan kam la biri-biringKu. Biri-biringKu ibegikenna nge sorangKu. Kutandai nge biri-biringKu e, janah ikutkenna Aku. Man biri-biringKu e Kubereken kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin. Asa lalap ia la mate, janah ise pe la ngasup nirangken ia i bas kepkepenKu nari. BapangKu belinen asa kai pe, janah kai si enggo iberekenNa man bangKu, ise pe la ngasup muatsa i bas kepkepen BapangKu nari. Bapa ras Aku sada kap." Jenari ibuat kalak Jahudi e batu, atena menteri Yesus. Tapi nina Yesus man bana, "Enggo melala perbahanen si mehuli Kucidahken man bandu i bas gelar Bapa. Dahin si apai kin erbahanca maka ibenterindu atendu Aku?" Ngaloi kalak Jahudi e, "Labo erkiteken perbahanen si mehuli e, tapi erkiteken ipekitik Kam Dibata. Kam sekalak manusia, tapi iakukenndu maka Kam me Dibata." Nina Yesus, "I bas Undang-undangndu lit tersurat maka nina Dibata, 'Kam me dibata-dibata.' Sieteh maka kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia tuhu kap. Kalak si man bana ipeseh Dibata kata Dibata, igelari Dibata kap ia dibata-dibata. Payo kin iakapndu Aku enci kuraki Dibata, erkiteken ngaku Aku maka Aku me Anak Dibata? Aku kap si pilih Dibata dingen si isuruhNa ku doni enda. Adi la kin dahin Dibata Kudahiken, ola kam tek man bangKu. Tapi adi dahin Dibata nge Kudalanken, la gia kam tek man bangKu, silang-langna teklah kam nandangi kai si Kubahan e, gelah ietehndu dingen ngaku kam maka Bapa e i bas Aku, janah Aku i bas Bapa e." Sekali nari icubaken kalak ndai nangkap Yesus, tapi pulah Yesus i bas ia nari. Jenari mulihken Yesus ngepari Lau Jordan, ku ingan Johanes mperidiken nai. I je me Ia ringan. Nterem kalak reh ndahi Ia ku je. Nina kalak si nterem e, "Johanes nai la erbahan tanda-tanda sengget, tapi tuhu kerina si ikatakenna kerna kalak enda." E maka nterem kalak si je tek man Yesus. Mejuah-juah man banta kerinana. Kekelengen ni Dibata, kuakap enggo melala kal pengalamenta jadi kalak Kristen, baik i bas pendahinta, baik i bas hubungan kita dengan sesama kita, bage ka pe adi bas mahasiswa i bas pendidikenna. Kuga nge pengalamenta selama jadi kalak Kristen e? Pengalaman yang menarikkah? Atau kita juga sampai sekarang ini masih terus mengalami akan pergumulan di tengah-tengah kehidupan kita? Sisuina ka ateta, la erkiteken salahta nembeh ate kalak kita. E bage. La erkiteken salahta, tapi imusuhi kalak ka kita. Ini yang paling sakit. La erkiteken salahta, tapi icari-cari kalak kesalahenta guna banci menghukum kita. Misalna kam ndu si erminaga kam, erminaga nge kam, mehuli nge, timbangen pe baik. Tetapi kerina si dahndu e nembeh atena kam perban mehuli timbangenndu. "Ih, semua sama dia, semua sama dia," nina. Padahal mehuli timbangenta 1 kilo 10 on. Mehuli kita bas pendahinta, disiplin kita. Tepat waktu kita datang, tepat waktu kita pulang, apa tanggung jawab kita kerjakan, tapi kerina teman sada kantor e cikur regina kita. Ciger wari e adina ndarat la lit temanta. La ban la kita payo. Ntah i bas perkuliahen me bage, la ban la ateta tutus ersekolah, tapi tutus ateta sidahiken tugasta, tapi pas bas tugas akhir e mesera ka kal njumpai dosen. Sitimai la ka ia reh. Kekelengen ni Dibata, kalau waktu mengalami pergumulan itu, apa yang dilakukan? Mari kita lihat apa yang dilakukan Yesus ketika Ia ngadapi kiniseran i bas tengah-tengah kegeluhenNa. Johanes 10 ayat 22 seh 42 enda. Siidah bahwa ketika musim perudan, Yesus erdalan i bas serambi Rumah Pertoton, pulung kalak Jahudi engkeleweti Ia. Ertina kekelengen ni Dibata bahwa kalak Jahudi e situhuna enggo nimai Ia. E makana nina, "Asa kai nari dekahna kami kemamangen ibahanndu, kataken man kami terus terang. Tuhu kin kam Mesias si padanken Dibata e?" Sebenarnya dia ini bukan mencari-cari tahu ya, artinya kalau benar enggak dia, kalau iya kami sembah, kami iakan, la bage. Tapi situhuna guna banci menterem kalak megikensa bahwa Yesus e sekali mpekitik Dibata. La kin akapndu latih kal ngadapi kalak si bage? Si enggo kin memang dari ukurna guna banci empemelaken, njuruken, atau menghukum Yesus. Tapi silakoken Yesus yang bisa menjadi kekuatan buat kita. Nina, "Enggo kukataken man bandu, tapi la kam tek. Perbahanen si kulakoken i bas kuasa Bapangku, naksiken kerna Aku kap." Kuakap adi kita, la kin tehndu, ninda me bage kandu. La kin tehndu kai si kulakoken e, la kin idahndu. Tapi nina Yesus, "Enggo kukataken man bandu, tapi la kam tek." Kekelengen ni Dibata bahwa sebenarnya kalak Jahudi e enggo piga-piga kali. Ya, la hanya ini yang pertama, tapi enggo piga-piga kali, tetapi memang la ia nggit tek. Janah ketika Yesus pe mpepalem kalak si sakit, nina, "Ah, enggo adon. Enggo setanen kap ia dingen adon, engkai maka begikenndu ia?" Ayat 19, Johanes 10. Tapi nina ka si deban, "Kalak setanen labo ngasup bagi ia ngerana. Ngasup kin kalak setanen erbahan kalak pentang erpengidah?" Setuhuna ia enggo ngidahsa apa yang dikerjakan oleh Yesus. Tapi la kam tek. Ertina memang la ia nggit mbukaken matana, hatina, karena apa yang dilakukan oleh Yesus. Mau dahndu bage, lit kalak, ya, i bas tengah-tengah kegeluhen enda. La kin atena nggit mbukaken matana, hatina atas apa yang dilakukan oleh orang lain, perbuatan yang baik itu. Langa iakapndu disiplin kal nge temanta e, engkai maka sikuraki, masikutken maka payo. Adi disiplin ia bekerja, tanggung jawabnya dia kerjakan, engkai maka akapndu sikuraki, nembeh ka ateta, si seharusna me, oh, baik banget ya dia itu. Baik sekali perbuatannya, kenapa saya tidak seperti itu? Adi akapndu pas kal nge timbangenna erkiteken jujur ras bujur nge erdaya, maka reh kalak ku je nukur. Engkai akapndu maka sikuraki? Seharusna me, ih, jujur kap ia, bujur kap ia, engkai maka aku la jujur ras bujur? Engkai akapndu makana nembeh ka misalna ate Permata? Erkiteken lit kalak si mehuli ia, ramah ia, maka melala temanna. Ise pe meriah akapna ras ia, perban nggit ia talu. Nggit ia mengalah di dalam keadaan. Reh nina ka si deban e, itulah cari-cari muka dia. Engkai akapndu makana mesti ateta nembeh? Seharusna me dia itu orang ramah. Setiap orang dia sapa. Kenapa saya tidak ramah seperti dia? Orang Yahudi ini enggak mau melihat apa yang dilakukan oleh Yesus, tetapi memang sungguh-sungguh hatinya sudah dia tutup untuk mengerti apa yang dilakukan Yesus. Si ilakukenna hanya untuk mencari-cari kesalahan Yesus. Kekelengen ni Dibata. Tapi Yesus ngelakukenca la mbalassa alu caci maki, tapi nuriken kai si lakukenna. Berarti yang pertama adalah ketika orang mau melakukan yang tidak baik, membenci kita, lakukanlah terus yang baik itu. Turikenlah terus perbuatan si mehuli e. Aula mundur. Ya, aula kita mundur, aula kita putus asa, aula ka kita stres, aula ka kita depresi. Karena banyak orang baik menjadi depresi. Orang baik menjadi stres. Karena setiap lingkungan itu tidak menerima dia. Sedangkan kebutuhan seseorang adalah bagaimana lingkungan itu menerima dia. Ma bage. E maka melala kalak si mehuli, dungna lanai mehuli, tapi adi sidah Yesus ngalaken kiniseran, taktik yang dilakukan oleh orang Yahudi. Iturikenna karena kiniulin si lakukenna e. Terus iturikenna. Janah nina ka pe, "Tapi kam la tek perban kam labo biri-biringku." Ini kan teguran yang sangat keras loh. "Kam la tek perban kam la biri-biringku. Biri-biringku ibegikenna nge sorangku, kutandai nge ia, janah ikutkenna nge aku." Ini kan sindiran yang sangat pedas. Kamu, karena kamu bukan biri-biringku, kamu tidak akan pernah percaya kepada aku. Sebab adi biri-biri ngatakensa, kalakna e adalah lemuk, adi biri-biri ma bage beda ras kambing. Melemuk, patuh ia man gembalana. E makana ibegikenna aku, tandaina sorangku, kam sudah memang kam tutup hatindu, jadi kam labo tandaindu aku, nina. Kai pe ningku labo teralokenndu, nina, bage me istilahna. Kai pe si kulakoken e labo teralokenndu. Kekelengen ni Dibata. Kadang kan kita berusaha supaya orang itu menerima kita begitu. Kalau dia sudah membenci kita, susah dia menerima kita. Susah. Biarlah kita melakukan saja apa yang baik itu, apa yang benar itu, i bas tengah-tengah kegeluhenta. E me si pemena si idah i bas Yesus. Kekelengen ni Dibata si peduaken, apakah orang Yahudi itu diam? Tidak. Jenari ibuatna batu atena mbenteri Yesus. Kekelengen ni Dibata, adi singet Stepanus, singet ka diberu si erluah-luah, hukumannya adalah ibenteri sampai mati. Artina bahwa ada dosa yang sangat menghina Allah si lakukenna, e maka benteri ia seh mati. Banci si idah e, bahwa sebenarna kalak Jahudi ndai, amin pe ia nungkun tuhu kin ka Mesias si padanken Dibata e. Tapi arah penjelasen si nilakoken Yesus, tambah atena ngilasna, segelah alu bage mate me Yesus e alu hukuman dilempari batu. Tapi kembali Yesus njawabsa kai nina, Tapi nina Yesus, "Enggo." Jenari nina Yesus man bana, "Enggo melala perbahanen si mehuli Kucidahken man bandu i bas gelar Bapa. Dahin si apai kin erbahanca maka ibenterindu atendu Aku?" Luar biasa kan kekuatannya ini begitu. Kepaguhan hatinya ini. Luar biasa. Lang adi kita enggo sikataken la teraloken kalak, enggo me la teralokenndu atendu, asa ndigan pe kukataken la teralokenndu, sebab enggo leben nembah atendu aku, teta me bage. Ibuat ka batu, iukum, iukum artina bahwa ini dihukum, dilempar sampai mati. Tapi kembali Yesus njawabsa, "Enggo melala perbahanen si mehuli Kulakoken. Dahin si apai kin erbahanca maka ibenterindu Aku?" Adi kam Mamre ntah enggo ergingga nge. Enggo sitangkap kerahung bajuna me bage. Tarik. Me bage Permata si dilaki, adina kataken pe andu lo tehna, lo begina, malahan tinjuna ka tena kita ma tarik mis kerahung bajuna bage, rak. Piga kali? Nintang minter. Cukup telu kali atau empat kali. Me bage kapndu adina enggo kapndu situriken lalap la ia nggit benterna ka tena kita. Tapi Yesus justru tidak mengatakan melakukan hal seperti ini. Kuakap adi kita Moria, kita si diberu, enggo siban bas Facebookta, Instagramta, enggo sisak-isakken e. Eda kam kari, sisak-isakken je, siban bagenda, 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 ninta. Tapi Yesus tidak melakukan hal itu. Justru ia ngatakensa, "Dahin si apai kin erbahanca maka ibenterindu atendu Aku?" Dahin si apai, begitu. Jadi kekelengen Dibata yang kita lihat ini, yang dilakukan Yesus yang kedua adalah dia tidak, ia la mbiar begitu ya. Dan dia tidak mundur, tapi justru ngataken, "Kalau ada salahku, tolong kasih tahu di mana." Adi pemasmur ndai pe dah kam bage nina, Tuhan, ayat 5, "Kalak si ernembeh man bangku, teremen asa buk bas takalku ena, lu metanggung kel buena, latih kel ngadapisa e. Kalak si atena ncedaken aku megegeh kap, iserangna aku alu curang. Ipaksana aku ngulihken erta si la kurampas." Tapi ayat 6 dan 7, "O Dibata, ietehndu kap kelepakenku. La kap terligen dosangku man bandu. Ola min erkiteken aku, mela iakap kalak si ernalem man bandu. O Tuhan si Mada Kuasa, ola pelepas kalak si nembah man bandu. O Dibata nu Israel, ijurukenna erkiteken aku." Artina ngatakensa, "Ola min erkiteken aku. Kalak si ernalem kerina man bandu ah mela, Tuhan. Ola min erkiteken aku maka juru kam." Artina kekelengen ni Dibata adi sipake kata Yesus ndai, dahin si apai kin si encedaken Dibata e, gitu. Dia terus membuka komunikasi. Dahin si apai kin akapndu si salah? Apai akapndu si la payo si kulakoken e? Adi akapndu misalna lit gia ate kalak nembah adi sisungkun, kai akapndu si salah? Dahin si apai si salah si kulakoken? Lit keterbukaan. Labo mis atena nembeh, tapi dia bertanya, "Dahin kai? Yang mana?" Gitu. Ya. Sebab kekelengen ni Dibata labo ka ateta erkiteken perbahanenta juru gelar Dibata, me bage, me bage Permata. Me labo ka akapndu erkiteken yang kita kerjakan, Allah itu dihina orang. Begitu rupanya Permata. Sekentisik nari penyerahan SK man pengurus Permata dan pengurus KKR. Sitik saja misalna, la akapndu payo, mesui akapndu bas pergumulen e, la tehndu kai sebabna. Minter misalna bandu begini, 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 nindu, ihinandu ka kalak. Kalak si ngogesa nina, "Ini pengurus Permata dan pengurus KKR." Dengan ketika mereka menyebut pengurus Permata dan pengurus KKR, sebenarnya nama pengurus Permata dan pengurus KKR ndai, adi negatif si bahanndu e, enggo tercurna ia. Enggo tercurna. E maka kekelengen ni Dibata yang bisa kita lihat yang dilakukan oleh Yesus dari apa yang dilakukan oleh orang Yahudi ini adalah Dia terus membuka komunikasi. Dia bertanya, membuka komunikasi supaya bisa terbuka kalau ada yang salah. Tapi memang adi biakna ndai enggo nembeh, kai pe la begikenna. Sampai i bas nina, i bas undang-undangndu lit tersurat, sieteh maka kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia tuhu-tuhu kap. Nina Dibata, "Kam kap me Dibata-dibata." Adi bas bahasa Indonesia, anak Dibata. Yesus mengatakan bahwa, "Bukankah ada di undang-undang kamu, orang yang melakukan yang dikehendaki Allah adalah anak Allah? Di mana salah saya? Ketika saya mengatakan yang saya kerjakan itu adalah karena Allah dan saya adalah anak Allah." Ya, dan saya adalah anak Allah. Jadi, kekelengen ni Dibata, adi sidah ka enda si peteluken bahwa Yesus ini mengetahui apa yang Dia kerjakan, dan Dia juga mengetahui apa yang kebenaran yang sebenarnya. Melala genduari enda adi kunen bas medsos da kam. Sitik-sitik bunuhna me bage kapndu. Nandena bunuhna anakna, bakarna anakna. Sitik-sitik enggo dat jah kerangka manusia nina. Sitik-sitik gek bunuh, cek-cek bunuh, bage nari gundari kuidah. Lanai gedang-gedang man ukuren. Lanai artina, "Udahlah, kalau begini udah habisin aja," bage. Janah maun la ka bage ketika Permata anak muda mengalami pergumulan yang berat sekali. Enggo me enggo mate saja tena, lompat ia bas lantai 4 nari, lantai 7 nari ku teru. Mate saja enggo, atena. La dung-dung tugas e, enggo me enggo mate, tena mate. La kap empo-empo e tena mate, mate bage. Ih, la malem-malem penakitku e, mateken saja enggo atena ka, bage-bage je. Gundari bage cara rukur yang aku lihat ketika aku melihat media sosial. Betapa gendek-gendek nari nge cara rukur kami. Gendek-gendek nari. Adi la langsung kasih kekerasan, mate bage. Tapi Yesus menawarkan hal yang berbeda pada hari ini. Dari apa yang Dia lakukan, Ia memang ketika ngalami kiniseran e, ketika diperhadapkan dengan orang Yahudi yang memang sama sekali sudah Dia ketahui pasti tidak akan menerima Dia, tapi tetap ibukana komunikasi. Dingen la terjeng e, tapi melala iantusina bas undang-undangndu lit tersurat, nina Dibata, "Kam me Dibata-dibata." Si ngatakensa bahwa orang yang melakukan yang baik itu anak Dibata. Bukankah aku mengatakan itu yang benar? E maka kekelengen ni Dibata bagi ningku ndai, ola minter kita gendek ukurta, depresi, stres. Karena pergumulan hidup ini, karena tuntutan atau karena cakap orang lain, Atau karena kita tidak melakukan yang jahat, tapi ertubi-tubi pergumulen e reh man banta. Enda kalah masalah soal pendahin, enda ka masalah keluarga. Tertubi-tubi, padahal kita setia kepada Tuhan, begitu. Inilah masalah pacarku, inilah tuntutan orang tuaku, inilah pergumulan dengan persahabatanku. Hei, Tuhan Yesus yang kita lihat yang ketiga, Dia banyak yang Dia tahu. Melalap iantusina, si erbahanca la ia terhimpit hanya karena sedikit yang dia ketahui. Kita stres, depresi, amin pe kita mehuli baik. Karena kan sekadang kita terkitik enca sinan, la ndauh. Ya, kekelengen ni Dibata. Adina sidah Mazmur 138 ayat 8. Mari ras-ras kita ngogekensa. Mazmur 138 ayat 8. Ras-ras kita ngogekensa, sada dua ya. Ilakokenndu kai si enggo ipadankenndu, siogeken ras-ras, sada dua ya. Ilakokenndu kai si enggo ipadankenndu, o Tuhan, keleng atendu tetap rasa lalap. Bahanlah serta dahin si enggo ibenakenndu. Ini yang diungkapkan oleh pemazmur ketika dia mengalami pergumulan dan ketika terlepas dari pergumulan. Ilakokenndu kai si enggo ipadankenndu. Bahanlah serta dahin si enggo benakenndu e. Bahwa melihat bahwa ketika ada pergumulan yang berat sekalipun, dia berkata, "Selesaikan pekerjaanmu di dalam diriku, ya Tuhan." Selesaiken dahin si enggo benakenndu e, artinya rancanganmu selesaikan dalam diriku. Rancangan Allah bagi kita berbeda semua. E bage, rancangan Allah bagi kita berbeda semua. Kerina e berbeda. Dan terkadang kita memang dibawa ke dalam suatu pergumulan yang berat untuk menggenapi rancangan Allah itu dalam diri kita. E maka bagi pemazmur e, selesaikanlah pekerjaanmu dalam diriku, ya Tuhan. Gelah megegeh kita, la gendek-gendek ukurta. La minter sidungi alu kekerasen atau sidungi kegeluhenta alu, ya, kematen. Tetapi ninta, "Dungi dahinndu i bas diringku," erbahanca kita megegeh i bas ndalanisa. Janah kekelengen ni Dibata, ayat 40 seh 42. Adi sidah jenda, ketika sekali nari orang Jahudi itu nangkap Yesus atena, tetapi Yesus lepas ngepari ia ku Lau Jordan, janah ku bas ingan Johanes Peridiken. I je ilakokenna bagi si lakokenna ka i bas ingan kalak Jahudi ndai. E maka nina kalak si nterem e, "Johanes nai la erbahan tanda-tanda sengget, tapi tuhu kerina si katakenna kerna kalak enda." E maka nterem kalak si je tek man Yesus. Apakah Yesus diam? Tidak. Tapi lawes pe ia ku bas ingan si deban, lakokenna denga ka si mehuli e. Artina bahwa tidak ada yang bisa ngabati kiniulin si enggo bereken Dibata e man banta, amin pe terkadang kita ngenanami kiniseran. La banci kai pe ngabati adi enggo turah si mehuli e i bas dirinta erkiteken Kristus, amin pe terkadang kita itolak kalak. Lakokenlah terus. Sebab apa yang kita kerjakan itu membawa kemuliaan bagi Tuhan. Apa yang kita kerjakan berdampak bagi gelarna, bagi gelar Yesus Kristus. Adi nina invokasio ndai, "Tuhan kubahan kecionku." Jadi kekelengen ni Dibata, tupung mesui siakap e, i bas pergumulen e, Adi nina invokasionta, "Aku berseru-seru kepada-Mu, ya Tuhan," kataku, "Engkaulah tempat perlindunganku, bagianku di negeri orang-orang hidup." Aku berseru-seru, Engkaulah tempat perlindunganku. Si ngatakensa adina mesui siakap gelah megegeh kita, gelah paguh kita, gelah la mudah kita putus asa. Berseru-serulah kepada Tuhan sebagai tempat perlindungan kita. Semakinlah kita ngasup, semakin tunduklah kepada Tuhan. Jadi kita biri-biri saja. Bagi biri-biri, adi biri-biri dahndu melemuk kal. Kiri nina si erdah, si nggembalaken ce kiri ia. Kanan nina, kanan ia. Bana saja perpaluna lurus ia erdalin. Ege. Kita pe maun bage. I bas tengah-tengah kegeluhenta. Mesui siakap, kanan nina Dibata. Mesui siakap me bage. Kiri ateku, Tuhan, kanan nina. Jadilah bagi biri-biri ndai. Sitandai Tuhan e. Berseru kita, "Sampati aku, Kam perlindunganku, Tuhan. Gelah ola aku papak i bas kerina kiniseran e." Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, i bas katandu si banci dengkehken kami. Memang maun jumpa kami kiniseran. La teh kami sebabna. Tiba-tiba reh penakit ku daging kula kami. Tiba-tiba la jumpa kami rejeki. Tiba-tiba mesera kap kami i bas perkuliahen kami, i bas pertemanen kami, i bas ndarami dahin, Tuhan. Tapi Bapa, la gegeh kami si andalken kami. La kami putus asa. Bagi Kristus paguh i bas ngalaken kiniseran. Bereken Kam man kami gegeh, gelah kami pe paguh i bas ngalaken kiniseran e. Reh suina akap kami, reh rembakna kami ras Kam. Sebab Kam tempat perlindungen kami kerinana, Tuhan. Janah tek kami orang yang berseru-seru kepada Engkau, Engkau tidak akan melupakan mereka, tapi Engkau akan turun tangan untuk menolong mereka. E maka sampati dage kami kerinana, anak-anakNdu bas kerina kesusahen tengah-tengah kegeluhen kami. Segelah alu bage, Tuhan, kami pe kerina megegeh, dingen la terjeng megegeh, tapi kehidupan kami juga dipulihkan oleh Tuhan. Enda me kami kerinana reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, nuakam man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Sepaksana siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita ngendesken persembahenta i bas wari enda, sibahan telu kantong, sada persembahen pemena, persembahen kedua kolekte bagi biasa, sitambahi sada nari kolekte ekstra sue ras momonta, guna pelaksanaan pertemuan gereja, Gereja Belanda ras PGI, janah GBKP sebagai tuan rumah. Jadi guna nampati segelah kita sebagai tuan rumah, GBKP banci ilaksanaken, e maka kerina GBKP ngelakuken kolekte ekstra. E maka bas wari enda telu kolektenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujur man Dibata nina, Kalak si mpersembahken pengataken bujur ia nge kap si mpehaga kap Aku. Janah man kalak si perdalinna la erpandangen Kucidahken kesangapen, nin Dibata. I bas kita ngendesken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 303 sibenaken ayat si pemena. O Yesus, Kam terang geluh. Ertoto kita kerna persembahen ras syafaatta ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Igejapken kami seh bas paksa genduari enda. La kurang penampat Tuhan nandangi kami. Besar ajaib karya Tuhan i bas tengah-tengah geluh kami kerinana. Amin gia terkadang ijinkenndu kiniseran e reh ku tengah-tengah geluh kami, Tuhan. Tapi pada saat itu Engkau sedang membentuk kami. Si erbahanca semakin sempurna karya Tuhan i bas tengah-tengah geluh kami kerinana. Semakin sempurna penandai kami nandangi Kam. Semakin sempurna kami melihat karya Tuhan i bas tengah-tengah geluh kami. E maka kerina kami anak-anakNdu, Tuhan, baik orang tua kami Saitun, kami Moria, Mamre, anak-anak kami Permata, mari Tuhan sampati kami. Hadir Tuhan dalam hidup kami, pribadi lepas pribadi. Adi lanai kami megegeh ketika endesken kami akan kerina kesusahen kami e, mekuah ateNdu ngenehen kami, Tuhan. Pengangkaken dage keleng ateNdu e man kami. Pengangkaken dage cara kerjaNdu e man kami. Segelah tuhu-tuhu, Tuhan, alu bage mulihi ka kami kerinana. Megegeh dingen paguh i bas sendalanisa. Tuhan, lit kami si genduari enda, sangana i bas sakit penakit. Orang tua kami pe mungkin si kuta, lit sedang dalam perawatan karena sakit penakit. Bapa, mekuah ateNdu, tambar enggo sehken man bana. Pangan inemen pe enggo iberiken man bana. Pasu-pasuNdu dage kerinana, Tuhan. Sempurnaken dage tuhu-tuhu kesehatenna, segelah i bas perkuah ateNdu ras penampatNdu, mulihi kalah kerina kekelengen kami perpulungenNdu. Orang tua kami si ni kuta pe, banci ka madan i bas sakit penakitna nari. Tuhan, kerna pergumulen perpulungenNdu, baik kerna bas pendahinna, ntah ia susah ndarami dahin, ntah ia bas kiniberaten i bas dahin si dahikenna. Tuhan, mari sampati ia. Ada kekuatan yang datangnya dari Tuhan, kiranya turun atas kerina kekelengen kami, perpulungenNdu enda, si genduari ia terus berjuang tengah-tengah geluhna, arah pendahin-pendahin si berekenNdu e man bana. Pasu-pasuNdu dage ia. Pasu-pasuNdu dage dahin si dahikenna. Tuhan yang terus menuntun dan membimbing mereka. Segelah alu bage Bapa, ngasup ka ia mbentasisa, dingen la terjeng ngasup, tapi kiniulin enggo datkenna i bas lebe-lebena e si enggo nimai ia. E maka pegegehi ia, Tuhan, berikan terus ketekunan semangat man bana pe. Ya Bapa, ertoto ka kami man bandu. Adi lit ka si genduari enda sedang tidak baik hubungan antara keluarga, hubungan anak dan orang tua, hubungan dengan tetangga, hubungan di dalam tempat pekerjaan, ya Tuhan. E pe endesken kami ku bas tanNdu si badia. Maun la terukuri kami ukur kalak nandangi kami, tapi mindo kami man bandu, Tuhan. Pengasup terus kerina kekelengen kami, perpulungenNdu enda melakukan yang baik di tengah-tengah pekerjaan mereka, di tengah-tengah keluarga mereka, di tengah-tengah tetangga mereka. Sebab tek kami labo pagi sia-sia e kerinana, Kam pagi si ngidahsa, dingen Kam ka pagi si masu-masusa, mereken ulih si mehuli man bana. E maka pegegehi kerina kekelengen kami enda, amin gia ntah jumpa ia kiniseran i bas ia ngelakukensa. Ya Tuhan, terlebih man kerina anak-anak kami si nguda. Tuhan, mari Kam ka si nampati ia, tupung ia bas kesusahen, i bas pendidikenna, Tuhan. Kam memberikan kemampuan, kepintaran man bana, guna ngikuti pendidikenna. Ntah lit ka gia bertentangen ia ras orang tuana, Kam ka, Tuhan, si erdahin, baik bas orang tuana pe, segelah semakin mengenal dengan anak-anakna, Tuhan. Ada komunikasi yang baik antara mereka, bukan tuntutan tetapi motivasi si berekenna iberekenNa man kerina kekelengen kami, anak-anak kami, agi-agi kami Permata enda. Bage ka pe Tuhan ketika ia bergumul tentang pertemanan mereka, e pe endesken kami ku bas tanNdu, sampatilah kerina anak-anak kami si nguda enda. Bijak ia, Tuhan, di dalam pertemanenna, dalam pergaulenna. Bage pe tek ia nandangi teman nggeluh si sikapken Tuhan man bana. Segelah alu bage Bapa, potensi dalam dirinalah yang terus dia kembangkan untuk kemuliaan nama Tuhan, kebaikan bagi masa depanna. Ya Bapa, ertoto ka kami man baNdu, nandangi piga-piga kekelengen kami si genduari enda berulang tahun. Totoken kami kerna kekelengen kami, Nande Loren, Kens Christopher, Ketsia Lorensia beru Sinuraya, Edordo Karsim Sinulingga, Febriani beru Sitepu, Oca Eka Gina beru Tarigan, Esekiel Sembiring, Ahasia Tanta Sembiring. Tuhan, desken kami kerina kekelengen kami enda, segelah Tuhan si masu-masu ia. Tambah umurna, tambahlah keleng atendu, tambahlah pasu-pasundu, tambahlah kengasupenna, lako terus ndalanken bagi si ngena ate Tuhan. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man baNdu, nandangi rencana penangkuhen pertua ras diaken i bas perminggun Solo, Bapa, Kam kari si mpesikap telu anak-anakNdu si enggo sikap jadi calon pertua ras diaken. Segelah tuhu-tuhu i bas persikapen si bereken Tuhan, ngasup ka pagi ndalanken dahin jadi sekalak serayan i bas perminggun Solo. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man baNdu, nandangi kekelengen kami, anak kami Amos, Tuhan. I ja piga-piga wari si lepas, idilondu orang tuana ngadap man baNdu. Bapa, pegegehindu anakndu enda, sampati ia, Tuhan. I bas kami kari ngelakuken kerna diakonia pe man bana. Kuasa Tuhan si hadir i bas kerina kami si ngerana kerna kataNdu si badia. I bas wari enda ilakoken penyerahen SK man pengurus Permata, erkiteken piga-piga anak-anakNdu enggo dung perkuliahenna, janah enggo ka tadingkenna Yogyakarta enda. Bage pe penyerahen SK man pengurus KKR. Tuhan, pasu-pasundu kerina anak-anakNdu enda. Pegegehindu ia ndahiken dahin si endesken e man bana, Tuhan. Pengasup ia bekerja sama rikut timna, baik pengurus Permata, bage pe pengurus KKR. Segelah dahin si bereken Tuhan e pe banci ka pagi dahikenna, teridah kemajun Permata, teridah ka pagi kemajun KKR. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man baNdu, nandangi kekelengen kami, Ratih Sebayang, bage pe Sri Mita beru Sembiring, si ersura-sura lako ngaloken pemasu-masun i Bedurkam nari tanggal 25 Februari enda. Bapa, Kam si mpesikap duana anakNdu enda. Kam dage terus si memberikan ketetapen hati man bana pe, segelah jabu si nipagi ialokenna pe jadi jabu si erkemalangen man Tuhan, ngasup ia sikeleng-kelengen sebagai perbulangen ras ndehara. Pengasup pe kami kerina runggun gereja, lako ndahiken dahin si mehuli enda. Enda me kami, Bapa, rikutken persembahen si enggo pepulung kami enda pe, endesken kami kerina ku bas adep-adepen Tuhan. Ngarap kami gelah Tuhan pe meriah ukur i bas ngaloken persembahen enda, ngajari kami gerejaNdu i bas mpergunakensa. Reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari sewaktuna kita penyerahen SK man Permata, dung kari e penyerahen SK man pengurus KKR. Mari sidengkehken ras sisaksiken kerna penyerahen SK man pengurus Permata i bas penyisipen untuk periode 2021-2023. Man kam kari anak-anak kami si igelari kami gelarndu, reh kam ku lebe enda, bage pe man pengurus Permata si nyematken pin kari, reh kam ku lebe enda. Surat keputusen nomor 029/SK/PRMT/GBKP/YK/II/2023, tentang pergantian dan penyisipan personel pengurus Permata Runggun periode 2021-2023. Mengingat si pemena, perluna pergantin melalui penyisipan personel pengurus Runggun Permata GBKP Yogyakarta periode 2021-2023 sehubungen telah selesai kuliah dan pindah tempat tinggal personel lama atas nama Kredosie PH Kumenit, Ketua Bidang Konsolidasi, Tesalonika Beru Ginting, Sekretaris Bidang Konsolidasi, Angela Gabriela Beru Bangun, Sekretaris Bidang Partisipasi, Desliana Beru Purba, Ketua Bidang Keuangan, dan Rian Sayoga Ginting, Tim Bidang Keuangan. Si peduaken, terpilihnya personel baru pengurus Runggun Permata GBKP Yogyakarta periode 2021-2023 yang menggantikan melalui penyisipan ini. Memperhatikan si pemena tata gereja, tata laksana bab 15 pasal 166, si peduaken tata gereja, tata laksana bab 15 pasal 167 ayat si pemena, si peteluken P3RT Permata GBKP pasal 15, 16 ras 17, si peempatken surat usulen penggantin dan penyisipan personel Permata GBKP Runggun Yogyakarta tanggal 5 Januari 2023, menetapkan dan memutuskan si pemena, memperhatikan dengan hormat dan penghargaan personel lama seperti tersebut dalam butir 1, menimbang dan mengangkat pengganti melalui penyisipan personel baru yang terdiri dari A, si pemena, Pina Penita Purba, anggota Permata, posisi sisipan sebagai tim bidang konsolidasi. B, Alda Beru Ginting, anggota Permata, posisi sisipan sebagai sekretaris bidang konsolidasi. C, Denael Jordan Bangun, tim bidang konsolidasi, posisi sisipan sebagai ketua bidang konsolidasi. C, D, Pebi Yohana Ginting, anggota Permata, posisi sisipan sebagai sekretaris bidang partisipasi. E, Marcella Bregina Beru Sembiring, anggota Permata, posisi sisipan sebagai sekretaris bidang keuangan. F, Egi Christian Sembiring, anggota Permata, posisi sisipan sebagai tim bidang keuangan. G, Monica Grasetia Beru Surbakti, sekretaris bidang keuangan, posisi sisipan sebagai ketua bidang keuangan. Si peduaken, dalam melaksanakan tugasnya, pengurus Runggun Permata GBKP Yogyakarta periode 2021-2023 berpedoman kepada tata gereja, garis-garis besar pelayanan GBKP, program kerja pengurus Klasis Permata GBKP Bekasi Denpasar, program kerja Majelis Runggun GBKP Yogyakarta, dan P3RT Permata GBKP. Demikian surat keputusan ini diperbuat dan mulai berlaku sejak dikeluarkan, dengan ketentuan dapat ditinjau kembali apabila terjadi kekeliruan. Ditetapkan di Yogyakarta, tanggal 12 Februari 2023, Ketua Pendeta Kristaloni Beru Sinulingga STH, Sekretaris Pertua Sinar Sebayang, ditandatangani dan juga surat keputusan disampaikan dengan hormat kepada pengurus Permata Klasis Bekasi Denpasar, pengurus Permata Runggun, dan arsip di Gereja GBKP Runggun Yogyakarta. Enda me pengurus Permatanta, erkiteken piga-piga pengurus Permata enggo dung i bas perkuliahenna, e maka ilakoken penyisipen. Mari sitotoken pengurus Permatanta si mbaru enda, janah kam kerinana pe Tuhan si masu-masusa, semangat di dalam tugas menjadi pengurus Permata. Banci kam kundul. Silanjutken ku penyisipen pengurus KAKR. Surat Keputusen nomor 028 garis miring SK garis datar KAKR garis miring GBKP garis datar Yogyakarta garis miring 2 Romawi garis miring 2023 tentang penggantian dan penyisipan pengurus KAKR Runggun GBKP Yogyakarta periode 2021-2025. Mengingat yang pertama, perlunya penggantian dan penyisipan personel pengurus KAKR Runggun GBKP Yogyakarta periode 2021-2025, sehubungan telah selesai kuliah dan berpindah tempat tinggal personel lama atas nama Serin Nelvia Beru Tarigan, Sekretaris, dan Rieliana Beru Lumban Gaol, Koordinator Kelas Kecil dan Balita. Yang kedua, terpilihnya personel baru pengurus KAKR GBKP Runggun Yogyakarta periode 2021-2025 yang menggantikan dan menambah personel kepengurusan. Memperhatikan yang pertama, Tata Gereja, Tata Laksana bab 15 pasal 166, yang kedua, Tata Gereja, Tata Laksana bab 15 pasal 167 ayat yang pertama, yang ketiga, pokok-pokok peraturan pelayanan dan restra KAKR GBKP, yang keempat, surat usulan dari pengurus KAKR tanggal 12 Januari 2023 tentang penyisipan dan penambahan personel pengurus KAKR Runggun. Menetapkan dan memutuskan yang pertama, memberhentikan dengan hormat sebagai pengurus KAKR Runggun seperti nama dalam menimbang poin pertama dengan ucapan terima kasih dan penghargaan dan mengangkat serta menambah personel pengurus baru yang terdiri dari: satu, Sena Intania Beru Sebayang, posisi sisipan sebagai sekretaris, silakan maju ke depan. Yang kedua, Suenita Gresia Beru Pinem, posisi sisipan sebagai wali kelas balita dan kecil. Yang ketiga, Lawina Margareta Beru Ginting, posisi sebagai inventaris. Yang keempat, Dian Ronaldo Tarigan, posisi sebagai koordinator musik. Yang kedua, dalam melaksanakan tugasnya, pengurus KAKR Runggun GBKP Yogyakarta periode 2021-2025 mempedomani tata gereja, garis-garis besar pelayanan GBKP, program kerja KAKR Klasis GBKP Bekasi Denpasar, program kerja Majelis Runggun GBKP Yogyakarta, dan P3 KAKR GBKP. Demikian surat keputusan diperbuat dan mulai berlaku sejak dikeluarkan, dengan ketentuan dapat ditinjau kembali apabila terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Yogyakarta, tanggal 12 Februari 2023, Ketua Pendeta Kristalone Beru Sinulingga, Sekretaris Pertua Sinar Sebayang, dan surat keputusan ini juga disampaikan kepada pengurus KAKR Klasis Bekasi Denpasar, pengurus KAKR Runggun GBKP Yogyakarta periode 2021-2023, dan arsip. Pengurus KAKR-ta pe bas wari enda silakoken penyisipen, segelah banci ka kerina dahin-dahin KAKR banci erdalin alu mehuli. E maka man kam kerina agi-agi kami si terpilih jadi pengurus KAKR, semangat kam, Tuhan si masu-masusa kep-kep anak-anak KAKR. Bujur, banci ka kam kundul. Meriah ukurta bas wari enda ilakoken penyerahen SK man penyisipen pengurus Permata, bage pe penyerahen SK man pengurus KKR. E maka mari sidengkehken pujian i bas Permata nari. Bujur ninta man pengurus Permata si enggo ndeken lagu pujin man Dibata i bas kebaktin enda. Alu mehamat perpulungen radu ras kita tedis kerina. Seh kita perpadanen man Dibata. Kegeluhen Yesus e me tanda keleng ate Dibata kempak manusia. Megenggeng Ia ndalani percuban, gelah Dibata ermulia. Erpadan kami, Tuhan, kami jadi saksindu gia melala kiniseran, gelah doni enda tek dingen muji gelarNdu. Yesus reh ku doni enda labo guna diriNa. Ia setia gia ngenanami kiniseran, guna keselamaten manusia. Erpadan kami nggeluh ngusih Jesus, lanai kami nggeluh guna diri kami saja, tapi kami nggeluh guna kiniulin kalak si deban pe. Yesus meteh kiniseran si arus ibentasiNa erkiteken dosa manusia. Tapi la Ia surut i bas ngalaken kiniseran erkiteken keleng ateNa. O Tuhan, la ipindo kami gelah la kami jumpa perbeben, tapi ipindo kami gelah ibereNdu kami gegeh guna ngalaken perbeben e. Sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 183 ayat 1 seh peteluken. bagi si niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah, dalanilah kegeluhenndu. Tetaplah kam megenggeng i bas mentasi kerina kiniseran si reh man bandu, janah saksikenlah kinitekenndu arah ndalanken si mehuli, guna jadi gegehndu. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Puji Tuhan, kebaktinta enggo erdalan alu mehuli, bengket kita bas saat teduh, saat teduh ibenaken. Amin. Selamat hari Minggu untuk kita semuanya. Mari sisalam-salamen kanan, depan, kiri, samping kita semuanya. Seperti yang dilakukan biasa di GBKP Yogyakarta, untuk kita semua jemaat yang berulang tahun dari tanggal 6 Februari sampai tanggal 12 Februari, adakah datang yang berulang tahun, semua jemaat yang ada di tempat ini dari tanggal 6 Februari sampai 12 Februari? Adakah? Lagunya tim MMS, selamat ulang tahun. Musik selamat ulang tahun. Ulang tahun, Dek. Tuhan memberkati ya. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat hari ulang tahun, Tuhan memberkati. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, biasa yang dilakukan oleh Gereja GBKP Yogyakarta, alu mehamat kami mengundang turang senina yang baru pertama kali datang ke gereja ini. Kami mengundang untuk kita bisa ke depan. Adakah jemaat yang baru pertama kali datang ke GBKP Yogyakarta ini? Alu mehamat kami mengundang ke depan. Seperti yang biasa kami lakukan untuk orang tua kami, memperkenalkan diri, nama, marga atau beru, dari Kuta Kemulihan dan tujuan datang ke Yogyakarta. Dimulai dari sini. Perkenalkan diri. Bujur, perpulungen si kelengi Tuhan, kami Medan nari, Bangun Mulia, ndeher Polda. Gelarku Telma Zahara beru Ginting, bebere Barus. Anak si kupupus lit telu. Tujuan ku jenda turang si nguda nenahkensa. Bujur. Ini Papa kasih pengantarnya dulu. Oh, ya. Ya. Ya, jadi, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, kita bersyukur wari enda pe banci ka kita ras-ras kebaktian i bas GBKP Gereja Runggun Yogyakarta enda. Jadi kami tedis kerina jenda, adi aku dah nunggu me anggota jenda, GBKP enda. Tapi bas wari sendah, kalimbubu kami ras permen kami, enggo kami dua wari i Yogyakarta enda, e maka, i bas minggu enda ras kami, ras-ras kita erkebaktin. E maka, dua kalimbubu kami, sada Bekasi nari, sada Kabanjahe nari. E maka, sibereken waktu, sabar kam tisik gelah ipertandakenna man banta kerina, ise ia, nce gua kari orat turturta, kita erban orat turturta masing-masing. Enda me kuak si sada kata pengantar bas kami nari keluarga si tading i Jogja. Maka pindo kami man kalimbubu gelah ipertandaken bandu silih. Labo salahna ku jenda kam ketisik ribu, mari. Bujur ning kami man kam, senina turang kami si tading i bas runggun GBKP Jogja enda. Kami ku jenda engkapken erkiteken anak kekelengenta, beru Ginting, Areni, erdemu ia ras impalna Sembiring Rukunayan pupus silih enda. Jadi erkiteken ersura-sura anak beru kami, baka nderbi lit si ban jenda syukuren i gereja enda, e maka kami ku jenda. Jadi kuperkenalkan saja untuk mempersingkat waktu, aku gelarku Samson Ginting bere Tarigan, kuta kemulihenta Juari Sembelang. Jadi nande tengah jabu, ia beru Bangun bere Milala, kutana asalna Kuta Galoh, Kecamatan Tigan Rengket, sabap Tanah Karo da kam lit dua Kuta Galoh, sada Kecamatan Tiga Binanga. Jadi anak i tengah jabu lit empat, telu dilaki, sada diberu, enda si nguda, enda si Reni enda. Jadi kuakap si barge menca, ari biakta i Gugung i Tanah Karo si malem da kam, kita i Gere Runggun Simpang Enem, Klasis Katipa. Arah kami gundari jah pendeta kami, Pendeta Amos Ginting i Pernantin nari. Jadi em kuakap bujur. Shalom, mejuah-juah. man banta kerina. Aku pe petandaken kami sekeluarga jenda. Ban pertama ku gereja enda nina. Jadi ku gereja ingan si enda memang pertama, tapi gereja si ndekah, si bas si denga, pernah kang aku ikut, sanga si ndai Permata denga tahun 80. Gundari enggo Saitun. Jadi ma enggo ndekah di Permata nari ku Saitun, me kin. Jadi gelarku sejati merga Ginting Suka, bebere Sembiring Milala, kempu Pelawi. Jadi, ndehara nande Dita ningku ia beru Sembiring Pandia, bebere Ginting, kempu Surbakti. Kuta Kemulihen, Sukatepu, Namanteran. Jadi, apai kam kerina kari kita ban tuturna, ganjang teruhna kari banci ka suraten. Anak ni Pupus dua, emkap Ruth Ditaria, si njabuken bana ras Adika Putra Sembiring. Anak si peduaken, Pupus peduaken emkap Petra Erikson Ginting, si enda, ia Permata denga kang. Jadi kuakap adi tujuan ndai enggo me jelas senina kami njulikenca, lanai pe kujelasken, enggo me kuakap seri nge tujuanna. Kami tading i Bekasi, runggun GBKP Bekasi. Jadi alamat rumah Jalan Duta Harapan 5 nomor 16. Adi rumahta ndai nukah ndaramisa. Adi ku Bekasi kam pake singgah kam ku rumah kerina, sungkunndu saja tetangga, pasti kari mis tehsa, okelah. Mis teruhkenna kari. Kuakap enda me i bas aku nari, bujur, selamat mejuah-juah. Bujur melala untuk orang tua kami dan adik-adik kami. Selamat datang di Kota Yogyakarta. Ini ada tanda kasih kami, sukacita kami untuk kedatangan kalian yang baru pertama ke sini. Bujur. Banci kam mulih kundul, mari. Untuk acara kita selanjutnya, seperti tadi di momo kita, bahwa hari ini kita ada diakonia ngapuli untuk anakta, temanta Amos Ginting. Mari kita semua jemaat untuk bisa mengikuti acara diakonia, memberikan kata penghiburan untuk anakta atau temanta Amos Ginting. Alu mehamat kami mindo untuk anak kita, anak kami Amos Ginting bisa maju ke depan. Begitu juga perwakilan dari orang tua. Syalom, mejuah-juah man banta kerinana perpulungen Tuhan. I ja i bas wari enda kita mengadaken kebaktian ngapuli ku anakta Amos Ginting, di mana pada tanggal 10 Januari bapa kekelengen anakta Amos ini sudah dipanggil Tuhan dan sudah dimakamkan, dikuburkan di Desa Pamah. Mari kita semua, untuk semua kategorial yang memberikan kata penghiburan dan kata pengapul, bisa kita bersama-sama untuk mengikuti acara kebaktian ini. Udah masuk grup MMS dia kan? Bulan telu kan juga, bulan telu. Sama lapangan, penelitian. Penelitian. Mari kam Moria, Mamre, Permata, KKR, kita erbahan acara ngapul-ngapuli man anakta Amos Ginting, erkite-kiteken piga-piga waktu si lewat orang tua enggo ngadap Dibata. Ipindoken kami, terutama kam pengurus kerina kategorial, banci kita ras i bas. Kami persilahkan kam si darat denga, mari ras kita erbahan acara ngapul-ngapuli. Sebelum simulai acara diakonia ngapulinta, mari kita sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta nomor 279. Doa pembuka, alu mehamat bibi Diaken Nande Rio Surbakti. Mari sipebulat ukurta ras kita kerina ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Surga, bujur ikataken kami, Tuhan, i ja kenca dung ibadah kami, ate kami mereken kata pengapul man anak, permen, kempu, teman kami, Amos Ginting, Tuhan. Erkite-kiteken piga-piga waktu si lewat, orang tua si nikelengina enggo ngadap man bandu. Tuhan, la lit kinibeluhen kami, la lit gegeh kami mere kata, Tuhan. Tapi tek kami, Bapa, Kam si ngajari kami, maka alu kai si icakapken kami banci mere gegeh semangat man anak kami Amos Ginting. Tuhan, tek kami, Bapa, adi sirang ras orang tua, tuhu-tuhu sada keadaan yang tidak menyenangkan. Tapi e peratenndu si jadi, Tuhan, labo peraten kami. E maka mindo kami, Tuhan, gelah acara ngapul-ngapuli enda banci mereken gegeh kekuaten man teman kami, anak kami, permen kami, Amos Ginting, gelah alu bage, Tuhan, la pagi terhalang kerina kegiatenna, perkuliahenna, bage pe tetap ia banci melayani Tuhan, sebab ia pe pengurus Permata, Tuhan. Mindo kami, maka mekuah atendu anak kami enda, tetap ia ikawali ras itemanindu, pedauhndu ia i bas godaan-godaan si ilat nari. Bage pe kami anak-anakndu si enggo pudung bas ruang gereja enda, berekenndu kami kata-kata si rehna i bas Kam nari guna menguatken Amos enda, Tuhan. Dari awal sampai akhir acara enda iserahken kami ku Kam saja. Bage pe Nande Eo si sebagai mediator, bage pe pendeta kami si mbereken firman Tuhan, bage pe kerina tim musik, Kam si nemani ras si ngawalisa. Bujur Tuhan, endam toto sembah kami, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Gundari, seh paksana man anakta Amos, mari ku lebe nuriken riwayat singkat kegeluhen bapa i tengah jabu seh idilo Dibata. Ya, salom ningku lebe man banta kerina. Pertama, pas tanggal 9 malam, je bapak sehat denga nge. Jadi, pas ia balek bage minem kede nari, seh rumah, aku ka lawes ku kede bage. Enca pas aku lawes ku kede, bapak enggo mulai gelisah, masuk angin nina. Enca pas bage aku balik kede nari bage, enca i lebuh mamak me sekitar jam 1 pagi-pagi, enggo kidahken ngisah kal kap bapak ah, otolah sitaruhken ku rumah sakit, nina. Pas bage kutaruhken teku ku rumah sakit, enca langa seh rumah sakit bas dalan lah kira-kira bage, enggo mulai akapna melimber bage, enca sinenlah puskesmas si ndiher saja lebe ah ningku man mamak bage. Sinen kami puskesmas, enggo pe kuketokilah puskesmas enda bage lalap la medak si njagasa, piahna bapak enggo lewat. Bage me kira-kira. Oh, umur bapak i bas kelawasenna terakhir 52 tahun. Anak lit kami telu, aku si nomor sada, lit seninaku si nomor dua, ras turangku si nomor telu. Bapak ikuburken di Desa Pasir Mbelang, em i Kuta Kemulihan Bapa. Bujur. Bujur untuk anak kami, banci kam bekutndu lebe. Untuk menguatkan untuk anak kita, temanta Amos, mari sipuji ka Tuhan i bas lagu rohani Bersamamu Bapa. Bujur. Gundari ipindo kami alu mehamat i bas sektor Korinti, PJJ Galatia, ras PJJ Pilipi, memberikan kata penguatan untuk anak kami atau temanta Amos Ginting. Mari untuk semua perwakilan dari PJJ Galatia, PJJ Korinti, ras PJJ Pilipi, mereken pengapul man anakta Amos. PJJ Korinti, PJJ Korinti, perwakilan PJJ Korinti, perwakilan PJJ Galatia, perwakilan PJJ Pilipi, perwakilan dari PJJ Galatia. Alu mehamat mari kak, kakak nande Ketsia atau kakak nande Timoti, perwakilan dari PJJ Galatia. Mari. Dari PJJ Korinti. Ya, bujur bas kesempatan enda, kami arah PJJ Korinti nehken ikut erceda ate bas kelawesen bapa kekelengen, i bas enda kerina enggo enda si sikapna iakap Dibata, iberekenna man bandu kerina, bage pe keluarga besar, e maka tetap kam megegeh, gelah banci ka kam pegegehi keluarga kerina. Kami sibar bage ngenca banci peseh kami sibar em bujur. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bujur sikataken man Tuhan, i ja kita ciger wari enda banci pulung lako mbere pergegeh man anak kami, permen kami, temanndu kerina, Amos Ginting. Erkite-kiteken piga-piga waktu si lewat, bapa si nikelengi enggo menghadap Tuhan. Tuhu nakku, enca begi ndai ceritandu, bapanta nguda denga, tapi enggo padan nina Dibata, la terelakken kita. Tapi tek kita arah kematen ia jumpa ras Yesus. Ngarap kami, nandeta si i kuta, tetap kam berkomunikasi yang baik, sebab tentuna yang merasa sangat kehilangan e me kap nandeta, sebab ia nge usur ras. Tapi bage gia tek kami, kam kuat, kam anak sintua, tutusindu sekolahndu, pedas kam dung, e pagi sada tambar man nandeta ya anakku, ya Amos ya, apalagi kam seorang pengurus Permata, tek kami, kam adalah anak yang baik, bisa menguatkan adek si dua ras orang tua i kuta. Ngarap kami, kam tetap kuat, kam tetap semangat, Dibata si masu-masu kegeluhenndu. Kami i bas sektor Pilipi nari ngataken ikut erceda ate, i bas kam erceda ate enda lit kuasa Tuhan. Ada maksud Tuhan. Kita tidak tahu, tidak bisa kita selami apa maksud Tuhan. Em i bas kami nari sektor Pilipi, bujur Tuhan memberkati. Shalom, Bapak, Ibu, Saudara yang kami kasihi di dalam Yesus Kristus. Pada kesempatan kali ini, kami mewakili PJJ Galatia menyampaikan kepada anak kami Amos, turut berduka cita dan menyampaikan penguatan dan penghiburan. Semoga Amos melalui keadaan atau situasi yang terbaru ini cepat bisa beradaptasi, mengingat bahwa Amos adalah seorang yang dipercaya Tuhan sebagai seorang pemuda, sebagai seorang teruna yang juga menjadi anak kebanggaan di dalam keluarga, supaya bisa justru menghidupkan semua harapan dari Bapak tercinta yang sudah dipanggil Tuhan, menjadi tumpuan harapan. Karenanya, tetaplah berlari menuju cita-cita, menjadi seorang yang mandiri, dan menjadi teman yang baik untuk ibu tercinta Nande di tengah-tengah keluarga, dan untuk adik-adik juga. Dan semoga tantangan yang cukup berat yang harus dialami ini justru akan memunculkan semua kekuatan yang ada, membuat Amos menjadi lebih fokus kepada perjuangan yang harus dikejar dalam 1-2 tahun ke depan, dan kemudian terus untuk menjadi seorang pribadi seperti Bapak harapkan, seperti Mama harapkan. Tuhan memberkati, dan hidup harus terus berjalan. Kita mesti moving forward, dan selamat berjuang, Amos. Tuhan memberkati. Bujur untuk perwakilan dari sektor PJJ, mari sudah bisa duduk kembali. Tuhan memberkati. Untuk lebih dikuatkan lagi penguatan untuk anak kita Amos, mari sipuji Tuhan i bas kitab Ende-endenta nomor 280. Tuhan si ngaturkenca, labo tersipati, Ia si mada kuasa. Takai pe jadi Ia si perlukenndu seh kerna koto, labo perlu kam aru, la tetap ukur, arapen la erpusu, kekelengen Tuhan tetap labo luluh, kekelengen Tuhan tetap labo luntur. Bujur, turang senina si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, genduari ipindo kami alu mehamat i bas kerina kategorial memberikan kata pergegeh. Si pertama kategorial orang tua kami Saitun, kategorial Mamre, kategorial Moria, kategorial Permata, ras kategorial KAKR. Mari untuk semua kategorial memberikan kata pergegeh man anakta Amos Ginting. Untuk orang tua kami, Saitun, Mamre, Permata, Moria, ras KAKR. Puji Tuhan, untuk kesempatan dari kami, nakku Saitun, untuk menguatkan hatindu karena kam baru kehilangan bapak, ya. Tetap harapan kami kam berserah ma Tuhan. Tidak ada kekuatan lebih dari Tuhan. Jadi, tetaplah kam berserah diri sama Tuhan, kuatkan nandendu, adik-adikndu, supaya sekolahndu pun tidak terganggu walaupun Bapak sudah bersama Tuhan. Kami hanya itu aja yang bisa kami berikan kekuatan buatndu, nakku. Tuhan besertandu selalu. Bujur. Bujur, kami mewakili kategorial Mamre turut mengucapkan berduka. Adi kami sitik kal, orang tua tentuna melala harapenna man keluarga. Lang pe banci siidah orang tuanta enda pe keleng atena keluarga. Melala harapenna man keluargana, man ndeharana, man bage pe man anak-anakna. E maka kuakap enggo pegegehi orang tuanta enda, guna uga maka anak-anakna pagi sangap ia. Maka pengasup-ngasupna nekolahken anak-anakna bage pe jumpa kita i jenda. Kam Permata Yogyakarta ndauh kam bas kuta nari ku jenda. E salah sada kuakap perjuangan orang tua si luar biasa, tanda tanggung jawab orang tua man anak-anakna. E maka bas Yogyakarta enda pe kam la mengasingkan diri, buatndu ka bagianndu jadi bagian bas Permata. E luar biasa, kuidah kam, ih, enda adi Amos enda la susah nandaisa, ia paling berbeda kari bas Permata bage. Mis tertandai bage. Enda gundari bukna enggo mbaru. Adi senge ndai, mis tertandai Amos enda. Maka i bas kedukanndu enda, ertoto kam man Tuhan, idahndu perjuangan orang tuanta, bapanta, seh ke luar biasana tanggung jawabna man keluarga. Tapi padan enggo seh man bana, Tuhan enggo ndilo orang tuanta, la tergegehi kita. Tetap kam erpengarapen man Dibata, ertoto kam rusur ras pindo gegeh. Gelahna kai sura-sura bapa man keluarga terus idalankenndu si mehuli, si sembalah Tuhan, tetap kam semangat bas kategorial Permata, tetap kam erteman janah layanilah i jenda teman-temanndu Permata. Tuhan si pengasup kam, janah Tuhan si masu-masu keluarga, nande, bage pe turang seninandu i kuta. Bujur. Mejuah-juah nakku, kami mewakili i bas Moria nari nandendu, mungkin aku bibindu ya, aku beru Ginting. Kami ikut erceda ate i ja i bas kelawesen bapakta, enggo ngadap ku Dibata. Jadi toto kami pe i bas nandendu kerina Moria, megegeh kam nakku, kuat kam, tetap kam semangat i bas ndalani perkuliahenndu, maka malem ate mamakta kari natap-natap kam, adi enggo ka kam banci ndungi sekolahndu. Sampaikan juga rasa duka cita kami man kakak ningku sekali mamakndu nakku, ras bage pe keluarga i kuta. Jadi kami i bas Moria, ai ngenca mungkin kami erbelas, Tuhan tetap si mberkati kam ras keluarga, Tuhan juga tetap si mencukupken kai si niperlukenndu i bas kam sangana kuliah i Jogja. Mungkin e saja nakku, bujur. Ya, bujur, kami dari Permata mau mengucapkan turut berduka cita untuk teman kami Amos yang beberapa hari yang lewat bapak nggak lagi ada di tengah-tengah keluarga. Ya, aku pribadi kemarin bangun-bangun tidur, tiba-tiba ada pemberitahuan dari teman-teman yang lain kalau bapak di rumah nggak ada lagi gitu. Jadi langsung di hari itu juga langsung hubungi teman-teman yang lain yang di Kabanjahe dan sekitar kayak gitu. Siapa yang bisa berangkat langsung ke sana di hari itu juga kayak gitu. Puji Tuhan, di besoknya kayak gitu ya kan. Puji Tuhan adalah gitu teman kayak gitu. Langsunglah coba pinjam mobil gitu, berangkat ke sana kayak gitu. Ya, kalau masalah jauh mau dekat itu bukan masalah gitu. Karena kami juga temanndu gitu, kami juga ya ingin berkunjung ke kam untuk sebagai penenang kayak gitu. Tapi itulah, nggak tahu kita gimana apa nanti ke depannya kayak gitu. Ya, yang datang tiba-tiba itu membuat kita terkejut kayak gitu. Kayak kemarin juga tiba-tiba ada notif gitu. Cuman aku mau bilang sama ndu, ya, tetap kam semangat dalam pelayanan. Gimana pun nanti ke depannya, kita nggak tahu gitu. Yang bisa kita kontrol itu diri kita untuk menghadapi yang akan datang kayak gitu. Apa yang akan datang itu nggak bisa kita kontrol kayak gitu. Terus kita ke Jogja ini untuk menanti momen yang besar nanti ke depannya kayak gitu, dan mencari momen yang besar itu. Jadi meskipun tinggal mamak di rumah, adekndu tinggal di rumah, itu yang harus kam perjuangkan sekarang kayak gitu. Mungkin aku nggak ngerti gimana rasanya kehilangan, tapi aku coba memahami kayak gitu, gimana rasanya gitu. Dan yang pasti kami teman-temanndu dan semua orang tua di sini pasti mendukung kam kayak gitu. Ada untukndu gitu. Susah pasti ada gitu. Pas senang tentu pasti ada gitu. Ya, tetap kam semangat dalam pelayanan, pendidikan, capai momen yang besar itu. Itu dari aku, bujur. Shalom. Kami dari kategorial KKR mengucapkan turut berduka cita. Semoga keluarga yang ditinggalkan bisa diberikan kesehatan selalu. Dan untuk Bang Amos juga Semangat terus dalam pelayanan dan semangat terus juga dalam menyelesaikan perkuliahan. Bujur. Bujur untuk semua kategorial yang sudah memberikan kata pengapul, banci kam kundul kerinana. Mari sipuji ka Tuhan untuk memberikan penguatan lebih lagi untuk Amos Ginting dari Kitab Ende-endenta 275. Kam Tuhan sekawalku, la lit kebiarenku, amin gulut ukurku, kerna lem tetap bandu, galumbang si merawa, jadi i bas geluhku, lalap aku erdenges, sebab Kam kap bentengku. Aku ia pulina, adi reh kesusahen, iberekenNa bangku perpadanen si tetap. Ola mbiar anakku, aku ka sekawalndu, bage ka nina Tuhanta man banta si tebana. Bujur tim musik. Turang senina si kelengi Tuhan, genduari seh paksana memberikan kata pengapul i bas runggun. Mari kerina pertua ras diaken maju kita ku lebe enda memberikan kata penguatan. Ras sekalian kari dari tim diakonia. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Kurang semangat kap kita. Salom, mejuah-juah kita kerina. Bujur. Man si kelengi kami, kam anak kami, Amos Ginting. Sentabi nake, aku lupa-lupa ingat ayondu, coba buka maskerndu me, gelah payo kal kuakap. Ya, pas. Kami kerina majelis ikut erceda ate i bas kelawesen bapa kekelengenta ngadap man Tuhan i bas bulan Januari, ya. Ya, berarti lebih kurang sada bulan ma bage. Jadi, kami pe kerina, nakku, bibindu, bapandu, nandendu, mamindu, kakakndu, kerina kami erceda ate nge i bas kelawesen bapanta si nikelengi kita. Jadi, enggo ndai mbue kata-kata untuk mereken gegeh man bandu, Amos, gelah kam megegeh, ya, megegeh ras semangat. Cuba senyum kam min, nakku. Ya, ola rusur sedih, ya. Jadi, i bas kami lit sitik i bas firman Tuhan untuk menguat kam. Si pas nakapndu bahasa Indonesia, bahasa Karo, ya. Lit dua kubang. Bahasa Karo, ya. Mantap. Jadi, enda tuhu-tuhu jadi pergegeh kal ya, nakku, ya. Buatndu kari i bas Heber 13 ayat 5b, ya. Nah, bagenda nina firman Tuhan. Asa ndigan pe kam la kutadingken. Asa ndigan pe Tuhan la nadingken Amos, ya. Asa ndigan pe la kam kupulahi. Nah, enda ayatna gendek, nakku. Asa ndigan pe la kam kutadingken, asa ndigan pe la kam kupulahi. Luar biasa janji Tuhan, ya. Khususna man Amos ras keluarga, nande ras adek-adekta i kuta. Jadi adina tedeh atendu, megogo atendu, pasti ya, pasti nakku. E makana bukandu ayat e. Enda jadi pergegeh, ya. Bagi aku pe nakku, enggo aku Saitun, ayat e pergegeh man bangku. Jadi kata firman Tuhan enda la ngenca umur nguda, la pe umur metua, kerina enda berlaku si tek man Dibata. Jadi aminna pe bapanta nguda denga, enda ula kari bas pusuhndu, la kap keleng ate Tuhan e. Nguda denga kal bapaku, nterem denga kami la sekolah, ola lai bage pemikirenndu nakku Amos. Sebab mari nina Tuhan, katawari pe kita enggo siap. Momontehndu bage lahir dilo Dibata. Ma bage? Momon anak perana denga dilo Dibata. Momon enggo seh bungkuk-bungkuk ia metua bage, e maka dilo Dibata. Jadi adi bas umur, la sukat-sukat bas Tuhan. Jadi sukat-sukatta gundari, uga kita si enggo ipercayaken Tuhan man banta, man Amos, man nande bage pe ras turang seninandu i kuta, enda si mehulina nina Tuhan. Enda si mehulina. Tapi adi bahasa si mehulina ninta, kam paksa kedukaan, ih, e lang. Mehuli nina bibi ah, man bangku sedih, e lang. Tapi terpagin, terpagin e iangkandu, kai kerina kekelengen Tuhan e si enggo iberekenNa man bandu. La lit percuban atau pe penderitaan, ya, ncubai kita manusia, enggo iaturken Tuhan, enggo pikirkenNa bahwa kita megegeh ngasup kita ngaloken si bage rupana. Jadi enggo iuji Tuhan kiniteken Amos, kiniteken nandeta, kiniteken turang ras seninandu, enggo uji Tuhan e. Pasti mampu. E bas Tuhan. Tapi enda la katakenNa man bandu, Amos. Tapi tetap kam igelemi Tuhan. Tetap kam la pulahiNa. E maka anakku Amos, bagi bibi pe, bali ka nge ras mamakndu. Ma bage, gelah ergegehna kam ateku, nakku. Bagi bibi, enggo 16 tahun bapakndu la lit. Tentuna bagi paksa kam si gundari e, paksa si 16 tahun, bage ka alami bibi ras abang-abangndu kerina. Ya, waktu sanga je dua denga dung, lima anak bibi. Tapi percaya, enda ayat-ayat enda kubereken man abang-abangndu kerina. Kune, picet rukur, serahken man Tuhan. Ya, baca Ibrani 13 ayat 5b. La pernah kam kutadingken, janah la pernah kam kupulahi. Ya, amin, Amos. Ya, tetap semangat, nakku. Tuhan Yesus memberkati kam, rusur kam komunikasi, ertelpon kam ras mamakta. E ngenca malem ate mamakta. Ya, kam dauh. Ibaratna aku ka ras abang-abangndu, bagi paksa 16 tahun si lewat, telponna, "Mama sehat?" nina. E sada pergegeh malem ate mamakta adina Amos rusur komunikasi ertelpon ras mamakta, ya, nakku. Semangat, kai sura-sura Bapa, pedas dung, pedas datndu dahin, berkat melimpah man bandu ras kesehatan. Bujur, mejuah-juah kita. Bujur, i bas perwakilan i bas majelis nari, genduari kita memberikan tanda kasih dari tim diakonia. Ya, anakku Amos, tadi dari pertua kita sudah menyampaikan ya, memang benar, Ibrani 13 ayat 5b, "Aku sekali-kali tidak akan meninggalkan engkau dan aku sekali-sekali tidak akan membiarkan engkau." Pegang itu, anakku. Ya, kam lihat, kami di sini pun ikut mendampingindu. Jangan biarkan kesedihan yang sekarang kam rasakan menghabiskan tenagandu. Ya, jangan biarkan pikiran yang negatif itu tetap melekat di pikiranndu. Ya. Ayat firman Tuhan menambahi tadi Ibrani 13 ayat 5b, Mazmur 73 ayat 26 dikatakan, "Sekalipun dagingku dan hatiku habis lenyap, gunung batuku dan bagianku tetaplah Allah selama-lamanya." Jadi biarkan Allah bagian dirindu selama-lamanya. Gitu, nakku, ya. Ini dari Runggun, ada diakonia, jangan kam lihat jumlahnya, tapi ini adalah bagian wujud daripada, bagian kecil daripada perhatian kami. Ya, anakku, ya. Ya. Tuhan memberkati. Ya. Bujur. Bujur man kita, kerina majelis sudah memberikan kata pengapul. Mari, enggo banci kita kundul. Salam. Masuk kita gundari ku ngampu ranan, mari anak kami Amos ras perwakilan orang tua, mari. Ya, bujur sikataken man Dibata, bujur sikataken man kam, majelis kategorial masing-masing, baik itu Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR, dan bujur man, kataken man perpulungen jabu-jabu, Galatia, Korinti, dan Pilipi. Biarlah kata-kata penghiburan ataupun kata-kata menguatkan ini bisa membuat Amos, anak-anakta, semakin kuat dan semakin dia dihiburkan, membuat dia pergegeh untuk ke depannya memasuki dunia pendidikannya dan bisa menjadi panutan bagi keluarga dan bagi gereja dan lingkungannya. Dan terima kasih, doakan anakta enda supaya dia bisa menyelesaikan kuliahnya di Jogja ini, yang disura-surakan keluarga juga atau nandena bas kuta, dan dia bisa juga cepat untuk membantu turang dan seninanya bas kuta. Itu saja, tambahkan dulu, Nas. Enggo enda kata kami, bujur sikataken kam kerina, Tuhan memberkati. Bujur. Bujur, mari kam kundul. Untuk kita lebih lagi memberikan penguatan untuk anakta, dan sebelum juga masuk ke firman Tuhan yang dibawakan oleh pendeta kita Kristaloni, mari kita mengangkat pujian dari Kidung, dari KEE 335. Tuhanku si ngaturkenca, Tuhanku. sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto, ertoto kita. Tangkas matandu natap kempak kami, Tuhan. Terlebih man anak kami agi kami adi la kin Tuhan si masu-masu. Man kami. Berbagi dalam kesedihan, supaya kehidupan kami. E me si jadi sura-sura kami. Hadir Tuhan alu kuasandu. Sampati anakndu, sampati agi kami enda. Pasu-pasulah pemenang, karena Kristus yang memberi kekuatan. Temkan ndai ngerana, mulih ia kede kopi, amos ka ku kede kopi. Banci ngaloken pertambar. Kita ngidah benar talang tu rehen kalak. Tu la nilik bapakku ndai ari. Tu la lit bapakku. Ege. Kata keadaan yang sama oleh Job. Bagi kalak si ngerontas pakai peseh man bage tedis erjimpuh. Lit asum aku tubuh nai. Mate pe aku lanai pedah lit kadeku pe. Ciri orang yang begitu sedih, ya. Adi enggo caingkenna bajuna, janah pe iguntingna buk takalna. E kerina kalak metehsa bage ia. Janah yang mengalami ini bukan hanya sedih, "Iya, ri sedih age lang," tapi sungguh-sungguh sedih. Sungguh-sungguh menangis, sungguh-sungguh merasakan kerapuhan. Kekelengen ni Dibata, melala kalak i bas ngadapi ceda ate, melala mengurung diri. Mela ia. Mela ia ndarat. Kenca enggo kuburken orang tua, ntah perbulangen, ndehara, anak, enggo madin kapna rumah si sada. Rumah ia. Jadi, yang kami mau katakan buat Amos, ceda, lo banci la ceda, Dek. Kami pe ceda kap kami, la kami si ngalamisa. Saja ngensa, bagaimana kita bisa melanjutkan kehidupan kita, sebab belum berakhir. Lenga ka seh waktuta dilu Dibata, begitu. Melala kalak idah kami merasa dia terasing dengan temannya. Sope je denga bapana, dia merasa bahagia begitu. Tapi kenca enggo lanai e, dia merasa ada sesuatu yang kurang. Lit akapna si kurang. Maka enggo bagi kapna asing i bas lingkungan temanna. Situhuna kam tidak asing. Hanya perasaanta e ngenca, tapi nen teman permatandu. La asing, ertina bahwa mereka siap menjadi teman dan terus tidak memandang Amos masih ada orang tua atau tidak, sama sekali tidak. E maka adi sanga sedih akapndu e, darami teman si banci ngandu curhat. Jangan pendam. Ya, banyak anak laki-laki merasa anak hebat. Sedih pe la ia ngandu-ngandu. Rapuh kel akapna la ia ngandu-ngandu. Tapi sebenarnya dalam dirinya sudah merasakan, "Aku mau nangis, tapi aku nggak bisa karena aku anak laki-laki." Begitu. "Aku anak laki-laki, aku nggak bisa menangis." La lebe-lebe kami, tapi adi lit temanndu ingandu curhat, curhat kam. Luapkan itu. Jangan simpan. Itu akan menjadi suatu luka di dalam dirindu dan susah untuk sembuh ketika itu keluar. Adi lit teman permata si diberu, bana turiken. Adi lit teman si dilaki, bana turiken. Adi lang man kami majelis, yang penting bisa kam tumpahkan. Adi la kam denga percaya man teman, man orang tua. Gak salah kita cerita sama mama kita. "Mak, sedih ku kela," gitu. Ia pe sedih, kita pe sedih, tapi tertumpah. Begitu. Karena dengan kita menumpahkan rasa sedih kita itu, sebenarnya adi kin bagi nakan luam, Dek. Kam tahu nakan luam? Kalau dulu kan kita pakai kudin masak kan. Jadi kalau luam itu ada mendidih dia, keluaran asapnya, keluaran asapnya, lama-lama hilang, habis. Bagi kam situhuna. Nggak apa-apa, nggak salah kok. Orang kita bukan orang kuat. Siapa sih orang kuat? Pendeta pe ngandung. Pendeta pe ngandung, pendeta pe rapuh. Tetapi ketika kita menumpahkan itu, itu tidak menjadi luka dalam kita. Karena kalau jiwa kita luka, kita remuk, sebenarnya la sempurna kan perdalanan kita ke depan. Janah tempat curhat yang paling mantap adalah Dibata. Adalah Dibata. Tempat curhat si lalap kam lit waktuna banta. Perhatikan terus apa yang dilakukan oleh pemazmur Daud itu dengan Tuhan. Lalap ia curhat, lalap ia berseru. Sebab kai, la kin kita megegeh gitu. Gak kuat kita ini. Rapuh kita ini. Tapi kita butuh kekuatan. Jadi adi curhat ras Dibata, la terjeng sehat, tapi datken kekuatan yang baru. Karena Roh Kudus itu akan menghampiri kita. Jadi selaku Permata, lit kang temanndu enggo idilo Dibata orang tuana, ras kam cerita, dia pasti mengerti apa yang kam rasakan. Ras-ras kam ertoto, pengurus Permata, ras-ras ertoto, segelah dia dapat kekuatan. Kenca bage, teruslah melangkah. Adi ndai nina Job dah kam, kadeiku pe la lit Tuhan. Mate pe aku, kai pe la kubaba. Tapi Kam terpuji. Artinya, dia ini nggak menyalahkan Tuhan. La nyalahken Tuhan, tapi terpujilah gelarna. Artinya, dia yang tahu apa yang dia lakukan. Dia yang tahu apa yang sudah dia kerjakan. Terpuji sajalah Kam. E maka kekelengen kami, agi kami Amos, teruslah langkahken langkahndu ku lebe. Adi kuliah ndai tutuslah. Adi lanai ka kam ngasup, ertoto kalah. Kami siap terus menopang dalam doa. Si erbahanca alu bage jadi pemenang pagi. Bagi ndai Moria, Mamre, Permata, pengurus KKR mengharapkan kami ini menjadi pribadi yang bisa gitu. E maka adi lanai kam pagi ngasup, kataken man kerinana, sampati aku, totoken aku, begitu. Segelah aku megegeh. Artina erbahanca kami kerina enda siap menopang kam, menolong kam, dan terus mendoakan kam. E maka agi kami Amos, jangan berhenti dalam kesedihan, berbagi dalam kesedihan, melangkah untuk bisa mendapatkan terus kebaikan, kemajuan. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ya Tuhan, ngadi kami kerina ngerana. Tapi endesken kami anak kami, agi kami enda, ku bas tanNdu si badia. Mekuah ateNdu nandangi ia, Tuhan. Nguda denga ia. Butuh denga kal nge situhuna ia, Bapa. Guna inganna nuri-nuri, sebab ia anak sekalak dilaki sintua. Butuh denga ia, Bapa, lako ngajari ia menjadi seorang pribadi, anak dilaki si tangguh. Tapi Tuhan, sura-sura kami beda ras sura-suraNdu. Kenyataan berbeda dengan harapan yang diharapkan. Tapi tek kami, Dibata si sembah kami e, i bas pribadi Yesus Kristus, bukan Allah yang kejam, tetapi Allah yang penuh dengan kasih. Hari esok kami belum tahu, tapi Engkau sudah mengetahuinya. Hari esok buat adik kami, Amos Ginting, sama sekali dia tidak tahu, tapi Tuhan sudah mengetahuinya. Karena itu, ya Tuhan, mari teguhkan dia. Kuatkan hatinya, Tuhan, untuk terus berjalan di dalam jalan Tuhan, melangkah dalam jalan-Mu, dan terus melakukan, melanjutkan pendidikannya, menjadi berkat di tengah-tengah kehidupannya. Dan kami percaya luka dalam hatinya, lambat laun Engkau akan sembuhkan. Dan dia juga akan sembuh dari dukacitanya, sehingga mampu juga menghibur orang lain ketika orang lain juga berdukacita. Terima kasih Tuhan, urapi dia sebagai anak sintua, sebagai pengurus Permata, sebagai orang yang Allah berkati dan sertai. Segelah tuhu-tuhu Bapa alu bage teridah pagi kemulianNdu tengah-tengah geluhna. Tetap enteguh cikep kegeluhenna, Tuhan. Terlebih hati anak kami enda, hati agi kami enda. Segelah tuhu-tuhu la ia larut di dalam kesedihannya, kerapuhannya, tetapi Tuhan yang hadir menghiburkan dan menguatkan ia. Bage pe kaka kami sebagai nandena, endesken kami geluhna ku bas tanNdu. I bas ia berjuang guna anak-anakna teluna, Tuhan. Pasu-pasuNdu ia sebagai sekalak janda. Pasu-pasundu tanna si erdahin. Cukupken kerina keperlunna. Bahanlah Tuhan ia banci ngenanami kuasa si rehna bas Kam nari, segelah alu bage bas keleng ate, amin gia bas paksa enda ceda denga atena. Tapi Tuhan, gegehndu e menyemangati ia, segelah alu bage telu agi-agi kami si pinikenndu ku tengah-tengah jabuna, Amos ras agi-agina. Kerinana tetap banci kelengina, kerinana banci kepkepna, menjadi pribadi-pribadi yang takut akan Tuhan. Bujur ning kami Bapa, i bas la ia pagi megegeh, ras la ia ngasup e, tek kami Tuhan akan menguatkan dan Tuhan akan menolong. Enda me kami kerinana Bapa reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Ndelah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemuliaan si dekah-dekahna. Amin. Bujur untuk renungan diberikan oleh pendeta kita. Tuhan Yesus memberkati pelayananndu, Pendeta. Puji Tuhan, acara kebaktian ngapulinta untuk anak kami, Amos Ginting sudah berjalan alu mehuli. Mari anak kami, ke depan kita, anakku, supaya bisa jemaat salam-salaman. Tuhan Yesus memberkati kita semuanya. Bujur. Biar tengah.